Prosperidad y abundancia para toda la familia de Aradia. Hoy las cartas de los elfos, las hadas y los duendes te traen a Nightingale y él es un duende que te dice, hoy va a llegar una luz importante a tu vida en donde vas a retomar esa confianza porque sabemos que el camino ha sido un poco duro, no ha sido tan fácil, pero vas a recobrar esa confianza en ti y en esos dones que tienes para salir adelante. Confía, es donde reconocerás todas las cualidades que posees en tu alma. Te mando un abrazo enorme y no olvides compartir.